Gran familia, ¡buenas noches! Nos vamos con el último sencillo que lanzamos, titulado Asesino. ¿Quieren tocar o no? Bueno, ese es el tema.
Yo quiero que se separen y vamos a hacer el primer Walloper aquí en Partido de Malagana. Vamos, sepárense. Las reglas son muy fáciles. Los de la izquierda marcan a los de la derecha y los de la derecha a la izquierda. ¡A mi señor, quietos! ¡Quietos! Yo quiero ver sangre esta noche aquí, malparidos. ¡Vamos! ¡A mi señor! Yo quiero que la siguiente canción la presenten ustedes y quiero que a la cuenta de 3 digan fuerte la palabra que se formó hace un par de años aquí en Colombia, en el Valle y en Palmira también, que fue una sola revolución. A la cuenta de 3, todos ustedes dicen revolución. ¡Vamos! 1, 2, 3.
tropa, fuerte, los quiero escuchar, vamos. Vamos todos abajo. El que no se agache fácilmente es uribista malparido. Oh, ahí sí, los que queden de pie son unos hijos de putas uribistas. Y no creo que los haya en este momento. Así que repetirán todos conmigo. Muchísimas gracias, muy buenas noches, les presento. Van a repetir conmigo esto que dice: la tropa del metal, la tropa del metal, la tropa del metal, la tropa del metal. ¡La